tsoom Hmoob uas nyob thoob qab ntuj. Lub sij hawm no yog peb Hmoob Vaajtswv daj US xa Vaajtswv txoj moo zoo, hais txog Vaajtswv txoj lus cawm neeg txoj sia nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no. Es kuv yog niam Xib Tswv Koob, kuv yuav los coj peb kawm Vaajtswv txoj lus dua ib zaug ntxiv rau lub sij hawm no. Es kuv ua tsaug rau txhua lub sij hawm nej tuaj nrog peb kawm thiab mloog Vaajtswv txoj lus nyob rau hauv peb Hmoob Vaajtswv daj US. Thov Vaajtswv foom koob hmoov pub rau txhua tus uas tau txais Vaajtswv tej koob hmoov nplua mias. Es lub sij hawm no rau yav tom ntej ua ntej thaum peb yuav los kawm Vaajtswv txoj lus, cia peb muab Vaajtswv txoj lus fij rau Vaajtswv tso peb mam los kawm Vaajtswv txoj lus ua ke. Es peb thov Vaajtswv ua ke. Vaajtswv, koj yog peb tus Tswv, tus uas muaj sia ze nyob, tus uas tswj thiab kav ib puas tsav yam uas koj tsim, koj yog tus muaj hwj chim loj dua ntau tib si. Thov kom sawv daws hwm koj lub npe thiab qhuas koj, txhawb nqa koj lub koob lub npe rau qhov chaw siab. Ces Vaajtswv koj tib leeg tau lub koob meej mus ib txhis li. Lub sij hawm no peb yuav los sib cog kawm Vaajtswv koj txoj lus. Thov Vaajtswv koj tus Ntsuj Plig tus dawb huv ua peb ntej thiab coj Vaajtswv koj tej lus tseeb rau peb kawm. Koj lub hwj chim kav koj txoj lus tseeb thiab kom dab Ntxwg Nyoog yuav txeeb tsis tau qhov tseeb kawm. Es txhua tus uas tau hnov lawm yuav hnov qhov tseeb xwb es yuav cawm tau peb txoj sia. Es thaum peb yuav pib kawm Vaajtswv koj txoj lus no, muab koj txoj lus thiab txhua tus uas tau hnov lawm fij rau koj lub hwj chim. Nyuam tuav Tswv Yexus Khetos koj lub npe thov, Amees. Vaajtswv txoj lus uas kuv yuav coj tuaj rau peb kawm ua ke rau zaum no, kuv tso lub ntsiab hais tias thaum teeb meem raug koj lub neej, Vaajtswv yog tus uas yuav pab koj, Vaajtswv yuav pab li cas? Yog vim li cas kuv thiaj xav muab zaj no coj los rau peb kawm? Rau qhov peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb ntawm no, peb paub hais tias tej teeb meem niaj hnub los raug peb lub neej thiab nws nrog peb ua neej. Es ntau zaus peb xav ua neeg zoo thiab ua neeg ncaj ncees npaum li cas los peb ua tsis tau rau qhov peb niaj hnub ua neej nrog tej teeb meem nyob hauv lub ntiaj teb ntawm no xwb. Es yus xav ua neeg zoo rau lwm leej lwm tus los yus ua tsis tau, xav ua neeg zoo rau yus tsev neeg los ua tsis tau. Yog vim tej teeb meem niaj hnub los raug yus es yus thiaj li ua tsis tau. Tiam sis peb los mus kawm Vaajtswv txoj lus ua ke hais tias Vaajtswv yog tus yuav pab peb thaum peb raug tej teeb meem, ua li Vaajtswv yuav pab li cas? Es yog tseeb tiag yog peb yuav pab peb tus kheej xwb peb pab tsis tau. Tab sis peb tig los mus kawm Vaajtswv txoj lus ua ke thiab cia Vaajtswv pab peb, Vaajtswv coj peb, es peb thiaj li yuav ua tau. Es yog nej muaj Vaajtswv txoj lus no ces peb mus saib Vaajtswv txoj lus ua ke nyob rau hauv Nahum tshooj 1 nqe 7, seb Vaajtswv txoj lus hais li cas rau peb, es peb mam li mus kawm ntxiv. Vaajtswv txoj lus hais li no hais tias, tus Tswv muaj lub siab zoo, nws thaiv nti nws tej neeg thaum muaj xwm txheej, nws tsom kwm cov neeg uas tig los cuag nws. Vaajtswv yuav pab peb thaum peb tej teeb meem los raug rau peb, Vaajtswv yuav pab li cas? Nyob rau hauv Nahum ntawm no hais tias, Vaajtswv yog tus uas muaj lub siab zoo, nws thaiv nti thaum muaj tej xwm txheej los. Yog peb yog neeg xwb peb yeej pab tsis tau peb thiab peb yeej ua tsis tau, tab sis yog peb tig los cuag Vaajtswv, es peb muab peb lub neej rau Vaajtswv, ces Vaajtswv yog tus uas yuav pab peb rau qhov nws yog tus muaj lub siab zoo. Yog peb tig los cuag nws no ces nws yuav pab peb. Vaajtswv txoj lus ntawm no nws hais li ntawd hais tias Vaajtswv tsom kwm tus uas tig los cuag Vaajtswv, es Vaajtswv thaiv nti tej xwm txheej pub rau nws. Vaajtswv yog tus uas zoo, Vaajtswv yog tus ncaj ncees. Qhov uas peb paub li ntawd, rau qhov Vaajtswv yog tus uas pab peb tiv tau tej kev txom nyem. Qhov uas peb paub hais tias Vaajtswv yog tus zoo thiab Vaajtswv thaiv nti tej xwm txheej rau peb, rau qhov peb paub hais tias Vaajtswv yog tus ua rau peb tiv tau tej kev txom nyem. Yog vim li cas Vaajtswv thiaj li tsis ua kom peb tsis txhob raug tej ntawd? Rau qhov Vaajtswv txoj lus qhia hais tias peb yog neeg txhaum. Peb yog neeg txhaum es peb lub siab ntshaw tej kev txog kev txhaum hauv lub ntiaj teb no, es peb lub siab peb tej kev xav niaj hnub coj peb tawm ntawm Vaajtswv mus ua txog ua txhaum. Yog li ntawd, Vaajtswv yeej yog tus zoo, es Vaajtswv yeej yuav thaiv nti tus uas nws no, thaum koj muaj tej teeb meem los raug rau hauv koj lub neej lawm, es koj tsis paub hais tias koj yuav ua li cas, tig rov qab los cuag Vajtswv. Vajtswv yog tus uas yuav thaiv ntim koj, thiab tig rov qab los cuag Vajtswv, Vajtswv yog tus uas yuav ua rau kom koj tiv tau tej kev txom nyem uas koj raug ntawd. Ntau zaus yus tus kheej yeej xyaum thiab ua neeg ncaj ncees thiab ua zoo, tiam sis yeej tseem muaj tej teeb meem los raug rau yus lub neej, rau qhov yus ua tau xwb lwm leej lwm tus tseem ua tsis tau tau. Yog yus ua tau xwb lwm tus tseem ua tsis tau tau, ces yus yeej tseem raug tej teeb meem ntawd ib yam nkaus li, rau qhov yus tseem nyob nrog lawv. Tsis hais yus tej phooj ywg, yus tus poj niam tus txiv lossis yus cov me nyuam, cov ntawd yog cov uas yuav ua rau tej teeb meem los raug rau yus lub neej. Yog li ntawd, Vajtswv txoj lus ntawm no, ho nyob rau hauv Nahum hais tias thaum koj tiv tsis tau lawm tig los cuag Vajtswv, es Vajtswv yuav thaiv ntim rau koj. Vajtswv yog tus ncaj ncees, txhua tus tig los cuag Vajtswv lawm Vajtswv yuav pab kom nws kov yeej tej xwm txheej uas los raug rau nws. Vajtswv txoj lus yeej hais li ntawd. Tej kev txom nyem nyuaj siab nyob rau hauv peb lub neej uas zoo li tej nthwv cua uas los raug rau peb, Vajtswv yog tus yuav pab peb yog peb tig los cuag Vajtswv thiab muab tso rau Vajtswv. Peb yeej ua tsis tau tab sis Vajtswv ua tau, es Vajtswv yog tus uas yuav pab peb. Yog tias koj muaj tej teeb meem lossis muaj tej kev txhawj kev txom nyem nyob rau hauv koj lub neej los raug koj lub neej, es koj tsis pom qab hais tias koj yuav ua lub neej li cas lawm, cia li tig los cuag Vajtswv. Vajtswv yuav txhawb koj lub zog thiab Vajtswv yuav thaiv ntim tej ntawd rau koj. Vajtswv yuav pub kom koj muaj lub siab tiv tau tej ntawd, es tig los cuag Vajtswv. Ces peb mus saib Vajtswv txoj lus ntxiv nyob rau hauv 2 Kauleethaus tshooj 4 nqe 8 thiab nqe 9, seb Vajtswv txoj lus ho hais li cas ntxiv rau peb, es peb mam li ho mus kawm ntxiv. Vajtswv txoj lus hais li no hais tias, muaj ntau yam niaj hnub tab kaum peb, tiam sis peb tsis nyuaj siab. Muaj ntau zaus peb xav tsis thoob, tiam sis peb tsis poob siab. Peb raug luag tsim txom, tiam sis Vajtswv tsis tso peb tseg. Peb raug luag ntaus ntog nkag pes kaws, tiam sis peb tsis tuag. Vajtswv txoj lus nyob rau hauv 2 Kauleethaus tshooj 4 nqe 8 thiab 9 ntawm no, xib hwb Povlauj qhia thiab txhawb cov ntseeg lub zog nyob rau hauv lub nroog Kauleethaus hais tias, tseeb tiag, yog peb tig los cuag Vajtswv, es Vajtswv pab peb kom peb tiv taus tej kev txom nyem thiab tej teeb meem uas los raug rau peb lub neej lawm no ces, xib hwb Povlauj hais tias, peb yeej tig los pom hais tias tej teeb meem ntawd niaj hnub nyob puag ncig peb. Tej teeb meem ntawd niaj hnub nyob puag ncig peb thiab nws niaj hnub tab kaum peb. Es peb xav ua neeg zoo thiab xav ua neeg ncaj ncees npaum li cas los peb ua tsis tau rau qhov tej teeb meem thiab tej ntawd niaj hnub nyob puag ncig peb. Es nws niaj hnub tab kaum peb kom peb ua tsis tau zoo thiab ua tsis tau neeg ncaj ncees pub rau Vajtswv. Es tej no Vajtswv yeej paub huv tib si lawm, tiam sis tus uas nws paub hais tias nws ua tsis tau es nws kov tsis yeej tej teeb meem thaum los raug rau nws lub neej es nws tig los cuag Vajtswv no ces Vajtswv yuav pub kom nws muaj lub siab tiv taus tej kev txom nyem ntawd. Es xib hwb Povlauj hais tias, txawm yog tej ntawd niaj hnub tab kaum peb los peb tsis nyuaj siab, thiab peb tsis poob siab rau tej ntawd, rau qhov peb paub hais tias Vajtswv yog tus uas tsis tso peb tseg, es Vajtswv yog tus uas yuav pab peb, Vajtswv yog tus uas tsis tso peb tseg. Vajtswv yog tus uas paub hais tias peb raug luag tsim txom, es Vajtswv yuav tsis tso peb tseg. Xib hwb Povlauj hais tias txawm yog ntau zaus peb raug luag ntaus los peb tsis tuag, rau qhov Vajtswv yog tus uas pab peb. Qhov uas xib hwb Povlauj hais li no yog peb tig rov qab mus saib no ces thaum uas cov neeg coob coob nrog xib hwb Povlauj nyob ua ke, es lawv muab xib hwb Povlauj ntaus, es Vajtswv yog tus uas txhawb xib hwb Povlauj lub zog thiab pab rau xib hwb Povlauj. Es nws hais tias tej kev uas niaj hnub tab kaum peb thiab nyob puag ncig peb txhua yam ntawd, tej kev txom nyem thiab kev lwj siab ntawd los sab nraud los, Sab nraud yog qhov uas peb lub qhov muag pom txhua yam uas nws los raug rau peb es ua rau peb tau kev txom nyem hauv peb lub neej. Thaum tej teeb meem los yog tej sab nraud es ua rau peb pom. Tab sis qhov uas nyob sab hauv peb lub siab yog qhov uas ua rau peb ntshai. Xib hwb Pov Lauj hais tias qhov uas peb pom ces ua rau peb ntshai. Ces yam ntshai yog yam uas muaj zog dua li yam uas peb pom. Thaum peb pom ib yam teeb meem lawm no ces yam teeb meem ntawd ua rau peb ntshai. Ces thaum qhov ntshai ntawd yog qhov muaj zog dua li qhov uas ua rau peb pom. Ces nws muaj zog dua, ces yuav tsum yog thaum peb ntshai lawm no ces yuav tsum yog peb tig los cuag Vajtswv, es Vajtswv txhawb peb lub zog xwb, rau qhov nws yog sab hauv lawm. Sab hauv yeej tsis muaj leej twg pom thiab paub thiab to taub txog, tsuas yog Vajtswv tib leeg xwb. Yog vim li cas thiaj hais li ntawd? Rau qhov dua ntawm sab nqaij tawv lawm sab ntsuj plig peb tsis paub thiab peb tsis pom, tab sis Vajtswv nws yog ntsuj plig, nws thiaj li paub ntawm sab ntsuj plig, nws thiaj li paub txhawb peb lub zog hais tias thaum peb raug teeb meem hauv peb lub neej es peb ntshai lawm es peb tig los cuag Vajtswv no ces Vajtswv yuav txhawb peb lub zog. Es xib hwb Pov Lauj hais tias ntawm sab nqaij tawv yog cov uas los sab nraud los, tej teeb meem los, tab sis sab hauv yog tej uas ua rau peb ntshai. Qhov ntawd yog qhov uas xib hwb Pov Lauj nws raug nws tej kev txom nyem thaum uas nws pom hais tias cov neeg nrhiav teeb meem rau nws ua rau nws raug ntaus thiab ua rau nws tsis tuag, yog Vajtswv yog tus uas txhawb nws lub zog, Vajtswv yog tus uas pab nws. Tseeb tiag peb cov ntseeg los tib yam nkaus. Thaum uas peb pom hais tias txhua yam tej teeb meem los tab kaum rau hauv peb lub neej lawm, cia li tig los cuag Vajtswv thiab qhia txhua yam rau Vajtswv. Vajtswv yuav rov qab txhawb kom peb muaj zog dua. Xib hwb Pov Lauj tias qhov nws ua tau yog Vajtswv txhawb nws lub zog, thiab Vajtswv yog tus uas ua kom nws rov qab muaj zog. Qhov uas nws raug ntaus los nws tsis tuag, qhov peb nyuam qhuav nyeem no hais tias tej teeb meem niaj hnub los tab kaum peb, txawm peb raug ntaus los peb tsis tuag, rau qhov Vajtswv tsis tso peb tseg. Tus neeg ncaj ncees thaum uas nws raug ntaus thiab nws raug tsim txom lawm, Vajtswv lub hwj chim ci ntsa iab yuav tiv thaiv nws. Thaum Vajtswv lub hwj chim ci ntsa iab tiv thaiv nws lawm no ces ua rau nws tsis muaj kev nyuaj siab, ua rau nws nyob tso siab plhuav rau Vajtswv. Es qhov no yog qhov uas nyob rau hauv 2 Kauleethaus, es xib hwb Pov Lauj nws xav txhawb cov ntseeg nyob hauv Kauleethaus zog hais tias txawm yog tej kev nyuaj siab los niaj hnub nyob puag ncig thiab tab kaum los cia li cia rau Vajtswv, rau qhov Vajtswv tsis tso peb tseg. Tseeb tiag yog peb ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no, txawm yog peb tej phooj tej ywg, txawm yog leej twg los yeej yuav pab tsis tau thiab txhawb tau peb lub zog thaum koj muaj kev ntshai lawm. Thaum qhov kev ntshai no nws muaj zog heev li, nws yuav ua rau koj poob rau tej kev txhaum loj los sis yuav ua rau yus tuag tau yog hais tias yus tsis muaj Vajtswv pab thiab txhawb yus lub zog kom yus rov qab muaj zog tuaj. Xib hwb Pov Lauj hais tias txhua txhua zaus uas tej teeb meem los raug rau hauv peb lub neej kom peb tsis txhob tag kev cia siab, txhua yam ntawd yog los ua kom peb rov qab muaj zog heev ntxiv tuaj, yog peb nyob rau hauv Vajtswv. Es tso plhuav peb lub neej rau Vajtswv yog tus uas thaiv ntis thiab pab tej xwm txheej ntawd rau peb no ces thaum dhau ntawd lawm ces ua rau peb rov qab muaj zog tuaj. Thiab lub tswv yim kev ntse kev to taub Vajtswv yuav pub rau koj kom koj mus ib theem ntxiv. Es no yog Vajtswv txoj lus uas pab hais tias thaum uas tej teeb meem los raug rau koj lub neej es koj tsis paub hais tias koj yuav ua li cas lawm, cia li tso plhuav rau Vajtswv thiab thov Vajtswv pab. Tus Vajtswv uas tuav lub ntuj thiab lub ntiaj teb ntawm no, es koj pom lub hnub lub hli thiab pom tej hnub qub, pom txhua yam txhua txhua hnub, tus Vajtswv ntawd yog tus uas niaj hnub ntsia ntsoov koj kev ua neej nyob lub ntiaj teb ntawm no. Es nws yeej paub hais tias lub sij hawm twg yog lub sij hawm uas koj tiv tsis tau koj tej kev nyuaj siab lawm. Tab sis yog koj tsis tso rau Vajtswv, Vajtswv yuav ua li cas paub pab koj? Zoo tib yam nkaus li peb tej niam tej txiv rau peb tej me nyuam. Yog hais tias koj twb paub tseeb lawm hais tias koj tus me nyuam yeej raug teeb meem li, tab sis mas yog nws tsis los thov koj thiab nws tsis los qhia rau koj thiab nws tsis los kom koj pab nws, ces koj yeej tsis paub hais tias koj yuav pab nws li cas, rau qhov nws twb tsis kam qhia thiab muab nws tej teeb meem rau koj. Yog li ntawd, nyob rau qhov ntawm no xib hwb Pov Lauj thiaj li hais tias, cia li tso plhuav rau Vajtswv, txawm yog twb tsim nyog tuag los los yeej tsis tuag, rau qhov Vajtswv yuav thaiv ntis thiab Vajtswv lub hwj chim ci ntsa iab yuav roos lub sij hawm ntawd. Yog li ntawd, muab Vajtswv txoj lus coj los rau peb kawm thiab txhawb peb lub zog hais tias tsis txhob qaug zog thiab txhob tag kev cia siab rau lub sij hawm uas tej teeb meem los nrau yus lub neej ntawd. Ib qho ntxiv hais tias kev tsim txom yog ntawm ib leeg rau ib leeg. Tej kev phem thiab kev tsim txom yog ntawm ib tug tib neeg rau ib tug tib neeg. Xib hwb Povlauj hais tias tej kev tsim txom ntawd, Vajtswv yeej tsis tso peb tseg. Txawm yog tej tib neeg ib leeg ua phem rau ib leeg los Vajtswv yeej tsis tso peb tseg, yog tias nws los tig los cuag Vajtswv. Thiab tej teeb meem ntawd yeej tsis ua rau peb qaug zog ib zaug li yog peb tig los cuag Vajtswv. Ces peb muab Vajtswv txoj lus coj los rau peb kawm kom peb paub hais tias ua neej nyob lub ntiaj teb no tseeb tiag, yeej tsis muaj leej twg pom thiab to taub txog koj lub neej thaum koj raug tej teeb meem lawm. Tab sis Vajtswv tus ntawm no nws pom thiab paub txog. Yog vim li cas Vajtswv thiaj pom thiab paub? Rau qhov Vajtswv twb yog tus muab txoj sia txoj pa rau koj ua neej nyob rau lub ntiaj teb ntawm no. Es Vajtswv yog tus tuav txoj pa thiab txoj sia uas koj nyob txhua txhua hnub ntawd, ua li cas Vajtswv thiaj li yuav tsis paub txog koj lub neej? Vajtswv haj yam yuav paub thiab to taub tob tshaj li qhov koj paub thiab koj to taub. Yog li ntawd, Vajtswv txoj kev hlub thiaj li qhia kom peb paub ua neej. Cia li muab tej uas yus xav tau tso plhuav rau Vajtswv, es Vajtswv txoj kev cawm dim thiaj yuav pab tau yus. Peb mus saib Vajtswv txoj lus ntxiv nyob rau hauv Nkauj Qhuas Vajtswv tshooj 138 nqe 7, seb nws ho hais li cas ntxiv rau peb. Vajtswv txoj lus hais li no hais tias, thaum kuv raug kev txom nyem nyuaj siab, koj cawm nkaus kuv. Nyob tso siab plhuav, koj tawm tsam kuv tej yeeb ncuab uas ntxub kuv, koj lub hwj chim cawm kuv dim. Qhov ntawm no yog huab tais Daviv, thaum uas nws raug nws tej yeeb ncuab tsim txom nws ntawm sab nqaij tawv, es ua rau nws lub siab muaj kev ntshai li puag ta kuv hais. Thiab ib yam li xib hwb Pov Lauj hais tias, tej kev teeb meem los niaj hnub nyob puag ncig peb, es nws los rau peb pom, ces ua rau peb ntshai. Huab tais Daviv los ib yam nkaus li ntawd thiab. Thaum nws pom hais tias nws tej yeeb ncuab tsim txom nws thiab nrhiav teeb meem rau nws lawm, nws tig los cuag Vajtswv. Es nws hais rau Vajtswv hais tias, thaum kuv txom nyem nyuaj siab, koj cawm kuv. Es thaum Vajtswv cawm huab tais Daviv no ces nws nyob tso siab plhuav. Es tej ntawm no yog tej uas Vajtswv twb qhia thiab coj ua ntu zus rau cov neeg ncaj ncees uas lawv nyob nrog Vajtswv lawm. Yog peb mus saib ib yam li xib hwb Pov Lauj thiab huab tais Daviv, peb yeej pom hais tias nkawd lub neej nkawd yeej tso plhuav rau Vajtswv. Txawm yog nkawd yog ob tug raug teeb meem ntau tshaj plaws, cov ntseeg uas cov uas nyob ntawm qab tswj hwm ntawm Vajtswv es paub hais tias Vajtswv yog tus Tswv, es nkawd yog ob tug raug tej teeb meem loj tshaj plaws, tab sis nkawd yog ob tug tau koob hmoov ntau tshaj plaws, rau qhov nkawd tso plhuav nkawd lub neej rau Vajtswv. Peb pom hais tias xib hwb Pov Lauj nws tso plhuav nws lub neej rau Vajtswv, es Vajtswv muab txoj moo zoo uas hais txog txoj kev cawm dim uas cawm neeg txoj sia uas yog Tswv Yexus nyob lub ntiaj teb ntawm no rau xib hwb Pov Lauj ua tus coj mus qhia. Es yog ib txoj koob hmoov uas zoo kawg nkaus rau xib hwb Pov Lauj uas tau mus qhia txoj moo zoo uas hais txog txoj kev cawm dim nyob hauv lub ntiaj teb ntawm no, es tau ib txoj koob hmoov uas zoo kawg nkaus. Huab tais Daviv nws yog ib tug uas los cuag Vajtswv thiab nyob qab tswj hwm Vajtswv, tso siab plhuav rau Vajtswv. Txhua txhua zaus nws raug tej teeb meem nws tig los cuag Vajtswv thiab cia Vajtswv ua tus pab. Ces peb pom hais tias Vajtswv muab tus vaj ntxwv rau nws ua, thiab Vajtswv muab nws no tus cawm seej los ua nws caj ces xeeb ntxwv. Yog li ntawd, tus uas nws nyob thiab tso siab plhuav rau Vajtswv, es txawm yog tej teeb meem los raug nws lub neej los nws quaj hu thiab thov Vajtswv pab, tus ntawd tau koob hmoov, yuav tau nyob ze Vajtswv tshaj thiab yuav tau txais Vajtswv tej koob hmoov nplua mias ib yam nkaus li uas huab tais Daviv thiab xib hwb Pov Lauj nkawd. Ntau zaus Vajtswv yuav muab ib qho position rau koj ua tus tuav, yog tias koj mloog Vajtswv lus, es Vajtswv yuav pub koj tiv taus tej teeb meem uas los raug rau koj lub neej. Vajtswv txoj lus qhia thiab xib hwb Pov Lauj hais tias tej teeb meem uas los raug rau yus yeej tsis ua rau yus qaug zog yog peb tso siab plhuav rau Vajtswv. Nyob rau no huab tais Daviv hais tias, thaum kev txom nyem nyuaj siab los, koj cawm kuv, kuv tso siab plhuav. Koj tawm tsam tej yeeb ncuab uas ntxub kuv, koj lub hwj chim cawm kuv dim. Thaum koj tso siab plhuav rau Vajtswv, es cia Vajtswv ua tes hauj lwm ntawd rau koj lawm no ces Vajtswv yeej paub hais tias leej twg yog koj tus yeeb ncuab, es Vajtswv yog tus uas yuav ua tes hauj lwm ntawd rau koj, tsis yog koj. Koj thiab lawv yog neeg ib yam xwb, yog lawv ua yeeb ncuab rau koj lawm koj yuav ua li cas thiaj li pauj tau? Yog tsis yog Vajtswv txhawb koj lub zog thiab Vajtswv pab kom koj tiv tau, koj yeej ua tsis tau ib zaug li. Yog tus uas muaj tej teeb meem los raug rau koj lub neej, txawm yog koj twb raug lawm los tig los cuag Vajtswv, cia Vajtswv pab koj. Ho yog koj tseem tsis tau raug los kawm thiab npaj tej no cia, rau qhov peb ua neej nyob lub ntiaj teb no peb yeej tsis paub hais tias hnub twg tej teeb meem yuav zoo li nthwv cua los qhwv peb. Xib hwb Pov Lauj hais tias nws li thaum tej teeb meem los qhwv nkaus nws, nws yeej tsis cia tej teeb meem ntawd muab nws khi cia, nws muab rau Vajtswv. Es thaum tej teeb meem los qhwv nws thiab muab nws khi cia lawm, nws muab rau Vajtswv, es Vajtswv yog tus tso nws dim, thiab Vajtswv yog tus cawm nws. Es muab ntu ib coj los rau peb kawm hais tias thaum teeb meem los raug koj lub neej, es Vajtswv yuav pab koj, Vajtswv yuav pab li cas? Cov ntawm no yog cov hais tias Vajtswv yuav pab li cas. Yog hais tias xav paub ntxiv, mus nyeem Vajtswv txoj lus ntxiv. Es Vajtswv txoj lus yog txoj lus uas cawm neeg txoj sia thiab nws muaj hwj chim heev li. Nws yuav pab thaiv ntis koj thiab yuav pab kom koj to taub, yuav pab kom koj tau txoj kev cawm dim uas ua tau siab ntev tiv taus tej kev txom nyem hauv lub ntiaj teb no uas tej teeb meem los raug rau yus. Yog li ntawd, muab ntu ib coj los rau peb kawm li no, es yog muaj tej kev txom nyem nyob hauv lub neej lawm cia li cia rau Vajtswv. Tej teeb meem los raug rau yus lawm, tej teeb meem ntawd yog koj tsis cia Vajtswv ua tus coj thiab kav, nws yuav tsis txawj dua mus, nws yuav nrog koj nyob thiab nrog koj ua neej. Ces thaum tej teeb meem ntawd los hnyav thiab hnyav, tej kev ntshai los, ces qhov kev ntshai no yog yuav ua qhov uas yuav cause rau yus tuag tau. Yog li ntawd thiaj muab zaj ntawm no coj los rau peb kawm hais tias thaum tej teeb meem los raug yus lub neej lawm yuav tawm li cas. Cia li tig los cuag Vajtswv koj thiaj li yuav tawm tau hauv koj qhov teeb meem ntawd los, es Vajtswv yuav pub tswv yim thiab lub siab ntev rau koj tiv tau thaum uas koj raug lawm. Es cia peb mus kawm thiab saib rau ntu ob ntxiv seb nws hais li cas. Ntu ob ntawm no peb yuav mus kawm ua ke ntxiv. Kuv tso qhov lus noog rau peb hais tias txhob cia koj nyuaj siab. Txhob cia koj nyuaj siab. Yog nej muaj Vajtswv txoj lus peb mus saib ntxiv nyob rau hauv Yauhas tshooj 14 nqe 1 nws hais li no hais tias, Yexus hais rau cov thwj tim hais tias, nej tsis txhob txhawj, nej yuav tsum cia siab rau Vajtswv thiab cia siab rau kuv. Qhov lus noog rau peb rau ntu ob no hais tias, txhob cia koj nyuaj siab. Qhov ntu ib peb kawm hais tias thaum tej teeb meem los raug rau koj, Vajtswv yog tus yuav pab, Vajtswv yuav pab li cas peb twb kawm dhau los lawm. Peb mus kawm rau ntu ob no hais tias, txhob cia koj nyuaj siab. Nyob rau hauv Yauhas tshooj 14 nqe 1 no xwb, Tswv Yexus ntuas nws cov thwj tim hais tias kom lawv tsis txhob txhawj. Lawv tsis txhob txhawj, kom lawv cia li cia siab rau Vajtswv thiab cia siab rau Tswv Yexus, es tsis txhob txhawj. Yog vim li cas thiaj cia siab rau Vajtswv thiab cia siab rau Tswv Yexus? Rau qhov Vajtswv yog tus Tswv ntawm ib puas tsav yam. Vajtswv yog tus tswj thiab kav thiab tuav txhua tsav txhua yam rau peb nyob. Tswv Yexus yog Vajtswv txoj lus uas nrog peb nyob thiab muab txoj kev cawm dim rau peb. Es txawm yog peb tsis pom thiab peb tsis paub hais tias Vajtswv yog tus zoo li cas, los Vajtswv txoj lus peb niaj hnub tuav, peb niaj hnub kawm. Vajtswv txoj lus yog Tswv Yexus. Es Tswv Yexus yog tus ciaj sia zeem nyob thiab niaj hnub nrog peb nyob. Nws nyob hauv peb lub siab, nws nyob ntawm peb txhais tes, nws nyob ntawm peb lub qhov ncauj. Nws nyob ntawm peb lub qhov muag txhua txhua hnub. Yog koj tig los cuag Vajtswv, es kawm Vajtswv txoj lus, koj thiaj li yuav to taub. Hais txog qhov ntawm no, es Tswv Yexus hais tias nej tsis txhob txhawj, nej yuav tsum cia siab. Yog peb mus saib lo lus hais tias yuav tsum no mas hais tias, yuav tsum no mas tias kom peb yuav tsum ua xwb os, kom peb yuav tsum tsis txhob txhawj li, peb yuav tsum cia siab rau Vajtswv. Ces peb yuav tsum tso plhuav, lo lus tias yuav tsum no ces yuav tsum tso plhuav rau Vajtswv. Yog li ntawd, Tswv Yexus thiaj li hais tias ntuas nws cov thwj tim. Yog vim li cas Tswv Yexus thiaj li ntuas nws cov thwj tim li ntawd? Rau qhov lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm uas thaum Tswv Yexus lawv mus ua rooj mov ua kev cai hla dhau es lawv nyuam qhuav paub hais tias Yudas Ixkalaus muab Tswv Yexus muag lawm. Yog li ntawd ua rau cov thwj tim nyuaj siab. Tswv Yexus thiaj li hais thiab txhawb lawv zog hais tias kom lawv tsis txhob txhawj. Yog li ntawd, peb los tib yam nkaus. Qhov ntawm no Vajtswv txoj lus qhia hais tias kom peb tsis txhob txhawj thiab tsis txhob ua rau peb nyuaj siab, es cia li tso siab plhuav rau Vajtswv. Qhov uas peb yuav ua tau ces yog yuav tsum cia siab rau Vajtswv thiab cia siab rau Tswv Yexus ib yam li nws hais rau nws cov thwj tim, es peb thiaj tsis nyuaj siab rau peb tej kev ua neej nyob hauv lub ntiaj teb ntawm no. Ces peb mus saib Vajtswv txoj lus hais ntxiv hais tias qhov uas peb tsis nyuaj siab yog ib qho uas yuav ua li cas ntxiv rau peb. Vajtswv txoj lus nyob rau Yaxayas tshooj 42 nqe 16. Vajtswv txoj lus hais li no hais tias, kuv yuav coj kuv haiv neeg dig muag taug tej txoj kev uas lawv ib txwm tsis tau taug dua. Kuv yuav ua rau qhov tsaus uas roos lawv ciaj ua qhov kaj, thiab yuav pheev tej kev tom lawv hauv ntej kom tiaj rau lawv mus. Kuv yeej yuav ua raws li tej lus uas kuv cog tseg no tiag. Vajtswv txoj lus ntawm no qhia hais tias peb zoo li cov Vajtswv haiv neeg uas dig muag. Es Vajtswv txoj lus qhia zoo npaum li cas los peb yeej tsis paub thiab peb yeej tsis to taub li. Vajtswv haiv neeg zoo ib yam nkaus li ntawd. Vajtswv twb cia Mauxes lawv coj Vajtswv haiv neeg ua kev ua ntu zus los lawv yeej tsis pom Vajtswv thiab lawv yeej tsis paub Vajtswv hlo li. Tib yam nkaus li ntawd, peb cov ntseeg Yexus nim no, es Vajtswv txoj lus ntawm no twb pab peb, peb twb tau txoj kev cawm dim. Qhov uas ua rau peb pom kiag ntawm peb lub qhov muag yog peb twb pom hais tias peb dim dab ntxwg nyoog lub voj hlua uas peb haiv Hmoob, peb ua dab tauj dab qhev, peb teev peb tej niam tej txiv thiab tej pog tej yawg uas yav dhau los. Ib txhia mas kuj muaj dab tsis loj, ib txhia mas kuj muaj tej niam tej txiv ua dab loj los tsim txom tsev neeg thiab tej me tub me nyuam, es tus uas tig los cuag Vajtswv, es lawv twb cia li dim tau Vajtswv Yexus lub hwj chim uas yog txoj kev cawm dim, es twb cia li dim lawv los peb lub qhov muag tseem dig, peb twb tsis mloog Vajtswv lus, peb twb tsis ua li Vajtswv txoj lus qhia, peb twb tsis ua li Vajtswv hais. Tswv Yexus hais tias yog nej mloog kuv lus ces cia li ua li kuv hais xwb, tab sis peb twb tsis ua li ntawd, peb thiaj li nyuaj siab. Es qhov lus noog rau peb hais tias txhob cia koj nyuaj siab. Yuav ua li cas peb thiaj li tsis nyuaj siab? Tig los mus saib Vajtswv txoj lus qhia hais tias, Vajtswv hais nyob rau hauv Yaxayas no rau Vajtswv haiv neeg hais tias, Vajtswv paub hais tias Vajtswv haiv neeg dig muag lawm, es txawm yog Vajtswv coj lawv ua ntu zus thiab coj lawv kev ua hluav taws, coj lawv kev ua ncej huab, coj lawv kev los lawv twb tsis pom thiab tsis paub hais tias yog Vajtswv li. Tseeb tiag zoo ib yam nkaus li ntawd li peb. Txawm yog peb twb los tau txoj kev cawm dim es peb tau kev noj qab nyob zoo, txawm yog tsheej xyoo peb tsis tuag ib tug qaib tsis poob ib lub qe los peb twb tsis pom hais tias Vajtswv yog tus uas pab peb. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus ntawm no thiaj qhia hais tias, kuv yuav ua kom qhov tsaus ntuj, qhov dig muag uas ua rau lawv tsaus ntuj ntawd dhau mus ua lub teeb uas coj lawv pom kev. Ces tam sim no Tswv Yexus yog lub teeb rau peb pom kev. Tswv Yexus yog lub teeb. ntawd rau peb pom kev. Es yog tias koj yeej paub thiab ntseeg Tswv Yexus lawm, txhob cia koj nyuaj siab, es tig los cuag Vajtswv. Thaum tej teeb meem los raug rau koj, koj thiaj li yuav kov yeej. Vajtswv txoj lus ntawm no yeej hais tias nws yuav roos nws haiv neeg, thiab nws yuav ua kom qhov tsaus ntuj dhau mus ua qhov kaj, kom nws ciaj sia. Yuav muab qhov tsaus ntuj ntawd ua kom nws ciaj sia kom los ua qhov kaj rau neeg pom kev, rau nws haiv neeg pom kev. Yog li ntawd, yog thaum koj lub siab tsaus ntuj nti es koj tsis paub hais tias koj yuav ua neej li cas lawm, tig los cuag Vajtswv. Vajtswv yuav muab qhov tsaus ntawd ua kom nws dhau mus ua qhov kaj kom nws ciaj sia nyob rau hauv koj lub siab. Es tig los cuag Vajtswv, peb thiaj li yuav kov yeej tej ntawm no. Vajtswv hais tias yog peb mloog Vajtswv lus, Vajtswv tej lus cog tseg yeej yuav ua kom tej ntawd tiav. Yog li ntawd, xav muab Vajtswv txoj lus los rau peb kawm hais tias tsis txhob nyuaj siab rau tej teeb meem uas los raug rau yus lub neej, es txhob cia koj nyuaj siab, cia li tig los cuag Vajtswv. Tswv Yexus hais tias nej tsis txhob txhawj, tiam sis qhov nej yuav ua tau yog nej yuav tsum cia siab rau Vajtswv thiab cia siab rau kuv, lossis cia siab rau kuv Txiv thiab cia siab rau kuv. Yog peb cia siab rau Vajtswv thiab Tswv Yexus uas yog peb tus Tswv Cawmseej lawm, peb yeej yuav kov yeej xwb xwb li. Nyob rau hauv Yaxayas thiaj li hais tias Tswv Yexus yuav muab qhov tsaus uas nyob rau hauv peb lub siab es ua rau peb tsis pom thiab tsis to taub Vajtswv ntawd, ua kom nws ciaj sia dhau mus ua qhov kaj, es kom peb tau saj Vajtswv txoj kev hlub. Yog peb mus saib ib qho ntxiv nyob rau hauv Nkauj Qhuas Vajtswv tshooj 31 nqe 7, Vajtswv txoj lus hais li no hais tias, kuv yuav zoo siab hlua ntxhi rau qhov koj muaj nplooj siab hlub kuv tsis tseg. Koj xam pom tej kev txom nyem uas kuv raug, koj paub kuv tej kev nyuaj siab. Huab tais Daviv hais tias nws yuav zoo siab hlua ntxhi rau qhov nws paub hais tias Vajtswv hlub nws tsis tseg. Nws hais tias kuv yuav zoo siab hlua ntxhi rau qhov kuv paub hais tias koj nplooj siab hlub kuv tsis tseg. Tsis txhob cia tej teeb meem ua rau koj nyuaj siab. Yog tsis yog tus Vajtswv ntawm no yeej yuav tsis muaj ib yam uas yuav pauv tau thiab pab tau kom koj txhob muaj tej kev nyuaj siab hauv koj lub neej, es yuav ua rau kom koj tsis nco koj tej teeb meem ces tig los cuag Vajtswv. Puas tas nyob rau hauv Yaxayas hais tias Vajtswv txoj lus ntawm no yuav muab qhov tsaus ntawd uas nyob rau hauv koj lub siab es ua rau koj tsau tsawv ntawd ua kom ciaj sia dhau mus ua qhov kaj. Es nyob rau hauv no, thaum dhau mus ua qhov kaj lawm no ces koj thiaj li tig los mus pom hais tias koj zoo siab luag ntxhi rau qhov Vajtswv nplooj siab hlub tsis tseg. Es thaum Vajtswv nplooj siab hlub tsis tseg no ces koj thiaj pom hais tias Vajtswv pom koj tej kev tsim txom uas nyob rau hauv koj lub siab. Es koj thiaj li paub hais tias koj nyuaj siab rau tej ntawd yog tej kev nyuaj siab ntawd yog tej uas ua rau koj lub siab tsaus ntuj nti, tab sis Vajtswv pom thiab Vajtswv paub. Es thaum koj dhau tej ntawd lawm es koj tau zoo nyob kaj siab lug lawm no ces koj yuav tig los qhuas Vajtswv, es koj yuav nyob luag ntxhi. Qhov uas koj yuav ua tau li ntawd yuav tsum yog koj tig los cuag Vajtswv, es Vajtswv yog tus uas pub tswv yim rau koj thiab Vajtswv yog tus pab koj, es koj thiaj li yuav ua tau li ntawd. Es txhob cia koj nyuaj siab, cia li tig los cuag Vajtswv yog thaum tej teeb meem los nrau koj lub neej, tsis hais leej twg los xij peem. Txawm yog koj yog ib tug ntseeg Yexus lawm, es koj tseem tsis tau paub thiab tsis tau to taub txog tej kev uas los raug rau koj lub neej ntawd, los tig los cuag thiab kawm Vajtswv txoj lus kom koj paub ntxiv. Mus koom thiab nrog cov ntseeg pe hawm Vajtswv kom koj paub ntxiv. Ntau zaus qhov uas peb pheej raug thiab peb tsis pom thiab tsis mloog lus ntawd, twb yog peb nyob deb Vajtswv lawm, es peb thiaj pheej raug. Thaum peb raug lawm ces peb yuav tsis to taub thiab peb yuav tsis paub muab tej yam los pab kom peb dhau qhov ntawd. Thaum koj raug ib yam teeb meem hauv koj lub neej lawm, koj yuav mus piav rau tus neeg zoo li cas los nws yeej yuav pab tsis tau koj, rau qhov nws nyob rau hauv koj lub siab lawm. Tsis yog Vajtswv txoj lus thiab tsis yog Vajtswv, yuav tsis muaj leej twg paub thiab to taub txog qhov uas koj muaj ntawd. Yog li ntawd, kuv xav caw koj los cuag Vajtswv thiab kawm Vajtswv txoj lus kom koj paub ntxiv. es kom koj thiaj li muaj kev cia siab lossis kov yeej tej kev tsim txom uas nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no. Ua zoo li xib hwb Paulus ntuas cov ntseeg nyob rau hauv Kauleethaus hais tias tej ntawd yeej niaj hnub nyob puag ncig peb, es nws niaj hnub tab kaum peb kom peb ua tsis tau neeg zoo thiab ncaj ncees. Yog li ntawd, cia li tig los cuag thiab kawm Vajtswv txoj lus kom paub thiab to taub mus ntxiv. Cia peb mus saib qhov ntxiv ua qhov xaus, Vajtswv tej lus cog tseg rau peb hais tias tsis txhob cia koj nyuaj siab yog yuav ua li cas. Qhov Vajtswv cog lus tseg rau peb ua qhov xaus rau peb hmo no, nyob rau hauv 1 Petus tshooj 5 nqe 7, Vajtswv txoj lus hais li no hais tias, Vajtswv yog tus tsom kwm nej, nej cia li muab nej tej kev nyuaj siab huv tib si tso plhuav rau Vajtswv. Xib hwb Petus hais tias Vajtswv yog tus uas tsom kwm peb, es peb cia li muab peb lub neej thiab peb tej kev nyuaj siab huv tib si tso plhuav rau Vajtswv. Tseeb tiag yog peb nyob tso siab plhuav rau Vajtswv, Vajtswv yeej paub peb lub siab, Vajtswv yeej tsom kwm peb, Vajtswv yeej yuav tsis cia tej teeb meem hauv lub ntiaj teb no los raug rau peb. Tiam sis qhov uas peb ua tsis tau, qhov uas Vajtswv pab tsis tau thiab ua tsis tau, yog peb tso tsis tag peb lub neej rau Vajtswv. Txawm yog yus twb tso lawm los yus tej me tub me nyuam lossis yus tej neeg txheeb neeg ze, tej phooj tej ywg, lossis yus tsev neeg tsis tso, ces koj tso xwb koj haj yam yuav tsaug ntau. Koj tso xwb koj yeej yuav tso tsis tau. Yog li ntawd, tsis yog cuag Vajtswv, ces peb yuav kov tsis yeej tej ntawm no. Es peb tseem ua neej nyob hauv lub ntiaj teb ntawm no ces yeej yuav niaj hnub muaj tej teeb meem nyob puag ncig peb los tsoo peb, rau qhov ib tug tso tau, ib tug tso tsis tau. Yog li ntawd, thiaj li yuav niaj hnub muaj tej teeb meem los raug rau peb. Es kuv thiaj xav muab Vajtswv txoj lus ntawm no coj los rau peb kawm thiab txhawb peb lub zog hais tias Vajtswv yuav pab peb. Yog thaum peb raug tej teeb meem es peb tsis paub hais tias yuav ua li cas li lawm es hauv peb lub neej tsaus ntuj nti, tsis hais koj raug rau seem twg zoo li tej nthwv cua uas cia li los muab koj qhwv thiab muab koj zawm tas li lawm, khi tas li, muab koj tsoo tas li lawm, cia li tig los cuag Vajtswv xwb koj thiaj li yuav kov yeej. Tus Vajtswv ntawm no nws cog lus rau peb hais tias nws yuav tiv thaiv koj sab hauv tuaj, tsis yog sab nraud. Sab nraud yog tej teeb meem uas koj pom los es nws ua rau koj sab hauv muaj kev txhawj kev ntshai thiab kev nyuaj siab lawm, Vajtswv yuav txhawb sab hauv tuaj, es thiaj li yuav ua rau koj muaj zog. Thaum uas tej kev tsaus ntuj los lawm, Vajtswv yog tus uas yuav ua kom qhov tsaus ntuj nws ciaj sia thiab ua tau ib qho lub teeb thiab qhov kaj rau koj rov qab pom kev dua. Vajtswv txoj lus uas peb twb kawm dhau los no ua ntu zus nws yeej hais meej meej li ntawd rau peb. Yog li ntawd, kuv xav txhawb peb ib tsoom ntseeg lossis peb ib tsoom Hmoob lub zog hais tias peb Hmoob mas yog cov uas raug kev txom nyem tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no, vim peb tsis muaj ib txoj kev cai lossis ib txoj kev ncaj ncees coj los rau peb coj thiab peb tuav, ces peb nyias ua raws li nyias lub siab nyiam xwb ces tej teeb meem thiab tej kev txawg kev txhaum nyob hauv lub ntiaj teb no ua huam loj zuj zus ua ntu zus rau hauv peb lub neej, ces ua rau peb raug tej teeb meem thiab tej kev txom nyem ua ntu zus. Txawm yog cov ntseeg Yexus thiab cov tsis ntseeg los peb yeej raug tej teeb meem ntawd ntau ib yam nkaus, rau qhov peb tsis paub muab peb lub neej txoj sia rau tus Tswv uas cawm peb txoj sia pab peb. Yog li ntawd kuv thiaj xav muab zaj no coj los rau peb kawm kom txhawb peb lub zog, pab tswv yim ntxiv rau peb los ntawm Vajtswv txoj lus uas ciaj sia zeem nyob. Yog Vajtswv txoj lus ntawm no nws ciaj sia, yog nej khaws thiab kawm, nej yeej yuav ciaj sia. Thaum nej ciaj sia lawm nej tig los mus saib nej lub neej kev ua neej nyob lub ntiaj teb no li xib hwb Povlauj hais tias nws lub neej yav dhau los uas nws ua thawj coj, nws ua nom ua tswv ntawd zoo li tej qub zaub qub mov rau nws lawm xwb. Qhov uas Vajtswv txoj lus thiab txoj kev cawm dim rau nws thiaj li yog nws lub neej uas mus rau yav tom ntej. Yog li ntawd kuv thiaj muab zaj no coj los rau peb kawm. Es qhov uas muab tej kev txhawj thiab kev ntshai tshaj plaws nyob hauv peb lub neej tso plhuav rau Vajtswv, es cia Vajtswv ua tus coj peb txoj hau kev, Vajtswv ua tus uas pab peb mas peb thiaj li yuav kov yeej xwb. Es kuv xav muab Vajtswv txoj lus ntawm no coj los rau peb kawm li no. Es tej teeb meem uas los raug rau koj lub neej koj kov tsis yeej lawm, nco ntsoov tias Vajtswv hlub koj heev li. Yog koj tig los cuag Vajtswv, Vajtswv yuav ua rau koj muaj kev zoo siab luag ntxhi ib yam li tom Nkauj Qhuas Vajtswv hais tias Vajtswv yog tus uas muab nws lub hwj chim cawm koj dim. Es tig los cuag Vajtswv koj thiaj li yuav tau zoo nyob kaj siab lug, thiab tig los cuag Vajtswv koj thiaj li yuav muaj phooj ywg, tig los cuag Vajtswv koj thiaj li yuav muaj ntsej muag fim lwm leej lwm tus thaum tej teeb meem los raug rau koj lub neej. Txhob cia tej teeb meem ntawd muab koj khi cia, thiab muab zoo li tej yam dab tsi muab koj qhwv. Xib hwb Povlauj tias thaum tej teeb meem ntawd los raug rau nws mas nws tsis cia tej teeb meem ntawd muab nws khi cia, tab sis nws tso plhuav rau Vajtswv, es Vajtswv yog tus uas pab nws. Thaum teeb meem los raug rau nws yog txhawb nws lub zog kom nws nyob ze Vajtswv, thiab txhawb nws lub zog kom Vajtswv yog tus uas pab nws. Es yog koj yog ib tug muaj tej kev txom nyem kev nyuaj siab, cia li tig los cuag Vajtswv, Vajtswv yuav pab koj, koj yuav tau so. Es kuv muab Vajtswv txoj lus coj los rau peb kawm li no. Yog tias tej uas kuv qhia ua rau nej tsis to taub, tej yam uas nej tsis to taub, los mus nyeem Vajtswv txoj lus ntxiv. Ho tej yam uas nej muaj kev nyuaj siab rau tej yam uas kuv qhia, yog nej hu xov tooj tuaj rau kuv los tau. Nej hu xov tooj tuaj rau hauv peb Vajtswv daj US tuaj nkag tuaj hauv tuaj saib peb hauv peb muaj cov niam tsev cov xib fwb uas qhia Vajtswv txoj lus nyob rau hauv. Tej yam uas peb qhia ua rau nej muaj kev nyuaj siab, nej email rau peb los tau, nej hu xov tooj tuaj nrog peb tham los tau, peb yuav pab nej li peb pab tau. Es ua Vajtswv tsaug rau Vajtswv txoj lus uas peb kawm ua ke li no, es lwm zaus peb mam li rov qab kawm Vajtswv txoj lus dua. Es kuv thov Vajtswv rau peb xaus, es peb mam li sib ntsib dua lwm zaus. Es ua tsaug rau txhua tsav txhua yam uas nej tuaj nrog peb kawm thiab mloog Vajtswv txoj lus ua ke. Vajtswv foom koob hmoov pub rau txhua tus, es peb thov Vajtswv ua ke. Vajtswv, koj yog peb tus Tswv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej, tus muaj sia ze nyob. Koj yog tus Tswv ntawm txoj sia thiab ib puas tsav yam uas ciaj sia, koj lub hwj chim tuav lub ntuj lub ntiaj teb, lub hnub lub hli, tej hnub qub thiab ib puas tsav yam uas koj tsim. Es Vajtswv, koj yog tus uas nyob txhua lub sij hawm uas peb nyob, peb thov fwm koj thiab qhuas koj. Lub sij hawm kawm Vajtswv koj txoj lus xaus li no, thov Vajtswv koj lub hwj chim tuav koj txoj lus tseeb thiab thov Vajtswv koj tus Ntsuj Plig tus Dawb Huv ua tus coj, txhua tus uas tau hnov lawm kom yuav hnov qhov tseeb xwb, koj tej lus tseeb no yuav cawm lawv txoj sia, yuav ua rau lawv ciaj sia thiab lawv muaj kev sib raug zoo nrog Vajtswv koj. Es ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub kev ncaj ncees. Thov Vajtswv koj foom koob hmoov pub rau cov muaj mob muaj nkeeg muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, kom lawv tau txais Vajtswv koj tej koob hmoov, es lawv yuav kov yeej tej kev txaug kev txhaum lub ntiaj teb no, koj txoj kev cawm dim yuav tso lawv. Yuav ua Vajtswv koj tsaug. Txhua yam no nyuag tuav Tswv Yexus Khetos koj lub npe thov. Amees.